E soli nofo lava ala tātou te uia i le aso ma le aso. Peitai e le moe, e le tu le moe lava ia, i lana tausinga ma lana leo leonga ia i tātou. O lona alofa lea, ua mafu ai ona tātou toe fisila fai le manuia ma le file mu le nei aso. Fo i pea, ma tu mau atu ia te ia le vi inga o le whamanu ma le whanetanga. O te whata alofa atu, ma whatu lima atu le tūlanga alo ia. I le pa ia o le Palemene, ma lo tātou maota i ona tūlanga wha lupe ina. Le fio lau fionga i le sui Palemia, a fio au tau fionga i min star ka pianeta. Wha pia fo ia fionga i min star lango lango. Fio lau fionga i le taitai o le tuangai, lau fionga i le sui taitai, ma sui mamalu uma o le nei Palemene. A fio foi fa urulunga mtanga luenga fa la potonga tu maoti o le tātou malo. A fio mai foi niso mamalu le atunu le nei taiao, ma lor soifua manuia, ma le langi e mama. I lau fa fonga tapua i mai Samoa i le nei taiao, i so se tafa. Fa talo fatu lau Palemene, ma lor soifua manuia, ia tapua i mai ma le manuia. Tātou Palemene le nei aso, ia whātonu folau pea le anganga o le tuang i le alo whaiva. Tātou lalafo ia te ia, e manu ia le nei aso. Manu ia tāpua inga lo tātou maota nei, whamanu ia le tua i lau tāpua inga Samoa. Isi fasi silanga le whongwhitalai. Por kalame fa Palemene. E mole sila fia le Palemene, ua nofo ia nei se vaenga o nofoanga mo tangata Lautele alo mo whanau le tausanga se furu. O le kolisi o pati Robert Louis Stevenson ta whaingata. Mo na o le visenga mta upu tau le tala whasolo pito. O le awai mai o alo mo whanau a onga le nei taiao, o se vaenga o por kalame fa Palemene o lo tau la muai le ofisa o le whailau tusi o le fono ao whaitu la fono. I lona autu o le momoli ina atu o le Palemene i le atunu Lautele. E ui lava i le uti o vaenga tupe whaat tauina mo ia por kalame ta ua le Palemene. Ai o lo tau mawhai pēr le whailau tusi ma le au whainga luenga. I se whainga e mawhai ai o na whaatino ni por kalame ngafa tau limaina. E au ina ai alo mawhanau i nafa ma matawhai oi au tua le Palemene. Whapea fo i matawhai oi a suius fono ma komiti wha Palemene. O ni por kalame fo i olo mawhai o na au ina ai le atunu molo lato sila fia. E iei au wala ma vanoa e whaaleo ai o lato finangalo. Mo le fausia ina o tonu whai o le atunu. E ala i ngā luenga whai ale Palemene. O ni por kalame tā ua tele ale Palemene. Peitai ua tau fuafua lo na wha apolo kalame ina. O na ua whai titia vai ngā tupe i le tala o le tupe e wha tupe ai. E ave ai le nei a vanoa e whai lo leo masui ale Palemene. E wha talo whatua i lau sunga le whai a onga. Ai meise o alo mwhanau a onga o mwhai wan whatasi mai mo loa utou por kalame. Lo whangia e le atua lo utou whamoe moe le nei aso. O le tatalo ale Palemene. I anga le lei le atua i lo utou whiangai ai maa o onga. Le alo atu fo i mo suenga whai o le nei tausanga. I alofa le atua ma foa i atu lo na poto e wha oa i nai utou. Ina ia avea o tau o ni alo mani whanau. E ali ai le mamalu o le atua i le lumanai. Manuia lo tau whiangai ma o onga. Manuia tele la o tau por kalame i le nei aso. Saunoanga na afia ai whaasalaunga tu sao tau walumanga o le aso luas fulma le tolu o Oketopa lua afe luas fulma le lima. E mo le sila fia le Palemene
o le aso 23 Oketopa 2025. Na u faasilasila aloa ia ai totonu o lenei maota se saunoaga matu ia. Na afia ai faasalalauga tuusao a tatou taulumaga i lea aso. Na faamauina ai foʻi ma le faatonu folau a le fofoga fetalai i lenā lava aso. O le a faatino o le saʻiliga. Afai o le a le taunuuga e oo i ai. O le a fai ai loa le faaiʻuga a le fofoga fetalai. O le aso fono ananafi ma le taeao nei na mafeiloaʻi ai ma le sui usufono o sagaga tasi. Ono le sui mamalu lea sa i ai le masaloga o le fofoga fetalai i lenei mataupu. Peitaʻi ane e asa le faiva ae ua lē asa le masalo o le fofoga fetalai. Ua taʻutino le sui mamalu o ia e ana le lafoga. Ua faamaualalo mai le afioga le sui mamalu le fofoga fetalai. Ma ua ou talia foʻi. Peitaʻi o le a lē natia e tua le tulaga. Ona o le tausiga o tulaga aloa ia o le Palemene. Le paʻi ai o le Palemene ma le faafofoga tapuaʻi mai e Samoa. E lē natia o le toʻatele o le mamalu o le atunuu. Ua afia ma molia ma ua faia i ai le faaiʻuga a le tulafono. Ona o mataupu faapenei. I le whaongaina o le ngangana e le tala whengai. Ma ua solia ai le tulafono i le saulotonga o le vātangata. E tolo pō foi tau alumanga i le pō ana pō. O sa ausi saunoanga le tātou maota e tau sa ili. Pe o le ase fofo le whaafita auli ua vevesi ai le atunu. Ona o le ngangana o lo o whaongai nisi i lunga o so se fesota inga whaanei o na pō. E manatu le fofoga fetalai ua vasaga lelei masana faaiʻuga i lenei mataupu. Ona o loo tatou tausaʻilia lava se fofō lenei faafitauli. O le avea o le gagana masoā ma aʻupega e tau ai i le vatagata. O la le tusi afai o oe o le tiakono ia fai le faiva o le tiakono. Afai foʻi o oe o le aʻoaʻo inā aʻoaʻo atu ia. I le Palemene foi, a fai o lau fionga i le faipule. Ia saunoa mamalu foi o oe o le faipule filifilia o le itumalo. I le taritonunga o le fofoga o le Palemene lava e tau la mua i se whaataitainga le lei. Ma ia tangia atu foi i nei le sila mai a le atunu. O lo tātou langona ina maamana ia le matu ia o le nei whawhita auli. I le nei la mataupu mo le silafia manino e le Palemene. Ua whaamaunia le afionga le suisfono mo sa nganga tasi. Na whaia le lafonga matanga le taimi o tau alumanga o le aso 23 Oketopa 2025. A whai te tau o nā fuatu i nei se whaataitainga le lei ma se fofo tala whea ngai. I le sila mai a le atunuu. I le nei tu ainga whawhita auri. Ua tau nuu nei le fofoga fetalai lana faaiʻuga e whapea. O le atu ese ina nei le suisfono mo sa nganga tasi ma le tau alumanga le fono au faitulafono mo le umi e 25 o te tāpā ma le whaaloalo le sui mamalu ina ia e tuua lo le maota e tusa o le whaaiʻuga. Awa fionga le fofoga fetalai ia pe mo sa vanoa. Ia o le ase whaenga o fia sao noe suisfono. Ia, lau fionga le fofoga fetalai tula ia ma le avatele ma le migao. Ia e solituina ai foi lo tau mamalu le paia le Palemene ona tulaga whalupe. Ia mai ai maunga tele se ia whapena ona paia foi le malu le. Au whengaluenga le tātou malo whatasi ia mai se o Samoa poto. Ia ua whalongolongo mal tutoa e tu sai male fo le sanga. Ele nei tae au la wafionga. Na umanatu ai lea ia la wafionga fonga fetalai. Pei foi ona tā wheloa ia. O le nganga le nā. Ele whatau te e foi
Ia le sui fono e tu sai malau fai unga le nei tai ao. Ia e awa ono wasu atu vai malu puenga. I lau fionga, le fonga fitalai o lo fai tau te al mota. Ia e maisea al pa i el Palemene i ona tulanga whapea. Lau fionga le sui Palemia. E le lo loa le kapineta e maise o sui o fono uma o le maota. Ia o le afo i se tala o whapena o na le tau tamali i la uto whafo. Ia asu atu vai malu puenga whamau lalo atu. To ele atu e tu sai ma le tulanga e peo na iai ia o uma o tala o le aleo o le tulanga lau a fionga al fonga fetalai. Lea ia se tala na whapea e anga iai le fionga le sui Palemia. Ia ono suanga foi e peo na iai le tofi ia pol fai pule o fale ate tolu. Ia ilana tu musu foi masua. Ia peo whapena ona avato e foi se whamatalanga ia te ia ai ngalo ai o lo whapena ona ola. Ia le tato mea whaleo te le leo. O lea lau a fionga. Ia o te talia maleanganga ma o lalo. Ia lau whai unga o whai le nei tai ao le whaafonga Samoa ia e whapena le nganga. Whapena le nganga e whamau lalo atuai pia whapeo o iei se tala o la aloa a se upu foi o le tau tamali. Ia i la autou whaafonga. Ia oe o le matua whaitama. A mangalo foi le au auna pia whapeo. Sipa le na manga. Ia malai ato atoa foi ia le au nang. Awo talia malanganga. Ma o lalo lo fionga malo fai. Me lea ia o la autu wail mauta nei tu sai ma Fonotaga al Palemene. Whaftai, lo finangalo whatamari. Ngā luenga o le aso tau na malo. Whai taunga tu la fono tau whaofi. Tu la fono tau whaofi o le whatau ina o tupe luafe luas funmole lima, luafe luas funmole ono. Fe lafo a inga wha uau ilunga o le whai taunga wha lua, aso fono lona lima. E tolo pōta o le manga le fono au whai tu la fono le pō na pō, o lo sa unoa tari fuai tau le fionga le Minister of Sota inga ma whamtalanga teknolosi i mata upu sa la ngā i sa unoanga whalau e tele suis fono le Palemene. Le avanoa le nei mo lau fionga le Minister of Sota inga ma whamtalanga teknolosi e whaaua wai lau sa unoanga tari fuai tau mta upu sa la ngā e sui. Ma le whaalo lava. Wa fou le aso. Fou i le tai au. Fou i le alofa le atua. O iei na mātou whaatala whātu. Nganga whaafitai lau fionga le whongfitalai. Talo whaatu foi pa ia Palemene. Hio lau fionga le. Sui Palemia. Tai nane le malu le kapineta. Ni stala ngolango. Nene lau fionga le. Tai o le tuangai, sui tai ia mau o lungo le nai tu. Se foi o tatu pa ia le Palemene. No sui tuto tasi. Ya, fatalo fatu fo ile. Au lungo. Tanga luenga malo, mese ona tu moti. Ya ile nei tai au fo. Sui fo ila ngona. Ole tai au. Ala o fionga le fo fitalai. No sau lava ile. Ile ala o to li angole, o sami. Ono umana tua le o le fautuanga pupui ali. Ma le urua ia li le tama o li aman. I a tama. Ina ua ia whailo. I le usu malo ua maua. Sau ina e ui fui aloa. Ne I mau wao le tau ese.
a o le a tau mai lava na o le aunga o te olo toe tu lai i le nei tai au fau lau whianga le whangawhitalai wa mai au na matu tali manino le tātou matanga luenga e tu sai fo i ma whina ngalo pa fesili ia pe ona tu ina mai i sui se fono ma malu fo i sa fa pe ona a fea sia mātou matanga luenga e tu sai fo i ma vaenga o mo mia ia malfia mala malama mātou fa malu rua tu fo i sui ma malu uma na vai le tofa awa i le nei matanga luenga ia a whai le o tau ta mali i sau whaafunga mai le mātou tali atu. Ia, tau ia ino mātou whape atu. O tātou sae whautele. Tātou sae whautele. Ai, ua, maua le nei awa noa. Iau toi fo ia nea e si o tu malo. Awale la tau tapo inga. Ia lea ua e manuia whaiva o le nei aso. I le sua whaafengainga taulangi o loo whaafale le malu i titono o le tātou i tūmalo. Ua le tau asuina o le puvai o le ola. Whaafetai mo au tau tāro sanga. Whaafetai mo lau tātou mola au tau tāpua inga. Ni ngata i lea. Ia taimi sa halo atuai lo tātou tu malo ma le tātou malo. Tātou whainga whiwhilinga. O la au tau whātou whala inga, i le mana au tau te talo. Lea ua mamoli mai ai, e ao e tu mai e le saviti. La au tau whātou whala inga. Sia unu pele o le muenga. Le fio soa i malelangi malo ta malelangi. Maliu mai o le matua na tongi. Lau fitalainga le pia. Le mamalu le toa iwa. Maliu mai o e salue. Mga taifa pia polo ma fautala. Maliu mai o e le muenga. O e o le tu mua. Fa vai. Sur sunga lau fausia. Sa talwa sa. O e lava o le lau na fausia. O lava na fausia me le lei. Au walo tātou tu malo. Fio foi lau whionga tei mali au to le fonga sa tuala. A fio le fau ai lau. Ia lava le awala a inga sa tuala. A inga whaling langi. Ma malu mai oe le whale a ana. Tei nane nua vai a lua. Ia fio mai au rua tapa au ar whalitu ia ana inga ngai. O rua tau tima malai tai. Ma liu mai oe le whale a ana inga ngai. Lau tuo la lori. Whaavitai o la o tau pule lea. O lea ua tō te tele. Lau tau pule ua tu ina mai. Ina ua e tau whiriwhilia. O te toi tau aveina, neno fōa le tu malo, o lau tau pule lea, ma lea nganga o le whaafitai. Ai ua awanoa fōi le ne mātou tūla i atu. Ia, la avea ia le. Tofi whai pule, o le tu malo ana tolu, ia, se tau muli atu fōi. Tālo sanga, mana ongo le ne tu malo. Tālo sanga ua lewa o na. Whao atu. Lau e whionga le min style si manga. Lau e whionga le min style ngā ruanga tele. Ina ua mātou tūlai mai. Ina nāpa e inga o tūlai. O le nei lama ngani atu. Tua lalo atu. Ma lea nganga le whaaloro. Le mātou tali ngalu lama lei. Vai alua. Te le toi tau whamatalaina. Salo pe toi tolu se lau I titi pe tele. Mita o loo to toi. Ia a o tau mawhai ia ina isio ai. Ia o loo ia ile ta mau ai ngai whaatino. A o le matu te talo lea
Au fionga le minsta. Tai nane fo ile fionga le minsta ngā ruenga. Ia na ia mātou awala ngā rue. Le ua mātou a matamea. Pita iane. Ia e eile awala lea sa whaatinoina le tātou tā ngā ruenga. Ia ua toi mo mia lavalu na whaataina. Ua matua a whaina. Ma ua whaaleangaina. Sio mātou nuu i le muenga, la o whionga le minsta o ngā ruenga. O le tasi le nei, a nawa sa tau mawhai atu ai pēa, ia o le vai tau mawha, i le pito nuu leo le muenga, o le nuu auta. Pēia no vai, o le awala malingi o lo iai i tālo sanga. E tau mai lava i le ngoa le awala. Le leva, le umi, le leo tau mawhara. Ia a inga nei i se vai. Te talo, nganga, tu mauralo lau whionga le minsta o ngā ruenga. Ia nai tālo sanga ia. Ua, ma e ona mai le whina ngalo ma le tō whae. Whai ngā malo ua tuana. Le fwoi sa tu le se eti ma le wha moe moe o le tānga ruenga. I laua whionga le minsta o ele ele. O lo mātou whaatari pēa. Tu sai ma le tali hutu ina mai. Whanua. O lo whape ngā o le tua maota. O le nei nuu. Ia o le mātou te talo lea. Whātu ina atu. Ina ia whamatu mai. Ia a wanga ruenga whaatino ina. Kari nei tu malo. I ngā utalea o nofuali. Ia, salo o nei. O mana onga tu pito ia si o mātou tu malo. Au nisi nama vaenga. Ia o lo whape nā lava o na whaatino. I le tātou miliona. Ia e pei o na whao atu i tu malo tai tasi. Ia, ta ila maseleo. Ia nganga o le whaafitai. Ia, ua ai winai. Ia le tali atu. Ai tātou mtanga ruanga. Ia whaatase e fo i masoto mātou mana onga e ala i le mātou tofi whai kule. Anga le leile atua, i lau whionga i Fonotaga, ia manuia fo i whaiva o le tātou Palemene i le nei aso, le anganga le whaafitai. Ia, mamuri atu le whaamalo na fua, whaafitai sa unua lau whionga le minsta na tānga luenga, e tu sai le fola mamalama malo fina ngalo whaalia, ia e mai se fo le tali atu e whaamanino nisi vaenga na sa unua ia i le maota, malo whaafitai, malo tā pena, whamanuia le atua le wala awina, whamanuia le atua le matanga luenga. Ia, o le alawa lo o whaawau mai le tātou se e mai le talanga o le maota, ia i le paia o le kapineta. Ia, o le au o atu le whaasolonga le matanga luenga o whaamasnonga, tūlanga tau whaamasnonga, o le komisio whainga pālota. Ia mar komisio toi fuata ina o tūla fono o Samoa. Tūlai mai ala o whionga ni minsta e sauno, o tari fuai tau nisi vaenga na langa langa le mauta. Mari whaalo alo, manuia le saunoanga. Whaafitai la wa whionga le Fonotaga molo wa manoa. Ia paia mawalunga la wa whionga sala, minsta langolango. Ia whapea foi le paia mawalunga la mtanga luenga whamsinonga. O fiso whainga pālota. Ia male toe fuataina o le tūla fono Samoa. Ia il manatu le ata oto ia le puapua mo na la e pei le upo e whai le motu salaia. Mapuange i langoe e kapkoa le iseu i onga maunga ku mo kuasi vio. Ai mangaku foi le kaiao ni ngei o leo wa i ngā kia mawalunga. Ua ngō foia whariseu ma ua maru kawe e le so.
I le paia mawalunga o I kumalo e limas fu malkasi a wā le fonga le Palemene o Samoa. Lawa fionga le fonga fitalai. Moli atu le nganga whaafitai. O lea wa umana e sisi le atu mua o le taiao. Ma mamoli foi la au I fonga. A wā le nei taiao fau. I le mamalu mawalunga o le tatou fono o le nei taiao. Lawa fionga le fonga fitalai. E whaatalofa atu. Wau folofa atu I le wa fionga le fonga fitalai. Whaatalofa foi le fionga le ri Palemene. E o ia na le no foi al no fo tavita. E ia il manatu mawalunga o lo e fonga mai. Mai e tapuai mai. A wā lo si ngasi I nā tunu. Mea lea, ia, anga le lei le tua I la wa fionga. Ia lo fangia o le tua. La wa fionga le ri Palemene. Mal fartua whapea le au malanga. Hata lofa foi e lua se lua. Soi Palemene. Papea foi le soi fonga fitalai. Hata lofa foi le paia mawalunga I minsta o kapineta. Minsta langolango. Hata lofa foi le nai tua le vai. Ila wa fionga le taitai o le tua ngai, ma le sui taitai. La wa fionga le tamaitai, la wa fionga fiame. Ia, whapea foi sui mamalu o le Palemene le nei taiao. O te whatalofa foi le paia mawalunga. Mtanga ruenga le malo, mtanga ruenga tumoti. Whatalofa I la wa fionga le au malu le malo. Malau masiofu. Wapea le sui al fono sui taufia, wa u tau wharitua. Whatalofa I la wa fionga le whamsinsili. Resteina o whamsinango whanua msuafo Samoa. Wapea li ima tamaitai whamsina. O te whatalofa le paia o Samoa. Iau na tupu maunae. Maunga tele se ia pa ia maunga iti. Papel paia mawalunga o Samoa lo afirm papa au ia tunu mau. O te whatalofa foi paia mawalunga le au whaingaruenga te tofi o le atua. I so se whata whaitaulanga I Samoa nei. Ia mai se foi tapua inga le au whaingaruenga ia tunu mau. O te whatalofa I lawa fionga le presidente le kalesia metisi lawa fionga faulalo o le konfenisia Samoa lawa fionga presidensi le lauso papea paia mawalunga I pensione malolo malo paia I taitai o le kalesia ai mesel paia le au whaingaruenga malo se fua manuia malange mama. Ne whangaloina foi lo I tu malo te whatalofa atu. Paia lo I tu malo a ana lofi numertasi. Paia I ainga mtapau, ainga o satuala, ainga o mawaenga, ainga taulangi. Ne fio le tapunu le awa fionga meilo. Mahalo tu ya ana tamalangi. Tausi vatele ma malo al fartolu mo foi fale. Talai nga apunu sa wam solai mtongi ailua. O te whatalofa foi e au whaingalwenga si ono. E mai se si au whaiwhiau. So ngare tausi mtangalwenga ia yoelu mal fartua. Lawa fionga le whangtalai. E fia fai se tala no o mai lea I sui sa la ngalo atu fingalo awal nei mutangalwenga lawa fionga le whangtalai e fia tu ina atu se tali o nei mutangalwenga I niso mta upu sa la ngā mai le saunoanga le sui malu o le Palemene na fea ai le mutangalwenga o whamasinonga
ofisa o komisia o le toi fuataina tula fono o si o tātou atunu ma le ofisa o komisina o whainga pālota na ua whionga le whangutalai le whionga i le sui mamalu o whasale le anga numero tolu na ua whionga le whangutalai sala anga ai le sui mamalu i tūlanga o ngaruenga o le maoto o whamsino o sale longa ma ia tau ai le 5 miliona o lo whaanganga i le nei ngaruenga ma sau no mai ai e le o lava lea se leni ma o le nei ngaruenga na ua whionga le whangutalai e le ai e le 5 miliona ta lare tau o le nei ngaruenga o le tau ato o le ngaruenga lea mo le maoto o le whamsinonga i sale longa e se fulu ma le 1 miliona ta la e au fi ai le maota e whaatino ai whamsinonga mga ngaruenga o le matanga ngaruenga o le maota e whamautu i ai whamsino pe a whio atu i sawai e ngalu ai Patasi ai ma le pasi o mi ai le lotoa ma nisi o ngaruenga e whamautu le lei ai le ele o lea ua fuafuaina e whaatu ai le maoto le nei o whamsinonga i sale longa i sawai o le fuafuanga la lea ua whataoto e 5 miliona ta la mai le tala tupe taruai lea i lalo o le mtanga ngaruenga lea ua fuafua e amatalia ai le ngaruenga e ia mai ale nei tala o le tupe lua olu a 5 lua olu ono o na toi whamtu mai ai lea o se eisi se leni i le tala o le tupe lua olu ono e lua olu a fitu e whamai ai lea na ngaruenga i lona tau a whai le nei e 10 miliona ta la o lea foi wai ai le whamoemoe o lea matanga o le tau sang fou o lea amatari ai le nei ngaruenga i le mai ai o tau fonga e whaatino le taimi nei poni kontalati e whaamanuia ina i le whausi eina o le nei ngaruenga o le whamoemoe mawalunga la wa whionga le whangutalai a mai aloa le ngaruenga lea i sale longa o na sitia mai lea o le au nanga o le whamsinonga o lo itua sivi le taimi nei i sale longa i lon nofuang fau na ua whionga le whangutalai sa ta ua whai le sui mamalu whale alupo sa ia sau no ai ina ia toe whatulai mai le whatino ino whamsinonga inu itua ma whioanga itua ina ia mawhai o na awhiwhio mai whamsino ma le whamsinonga e whaatino whamsinonga inu ma whioanga itua ai le o le tau malanga mai itua sivi ia po o muli nuani ai la ua whionga le whangutalai o whainga lea sa sauai le whatinonga o whamsinonga ia vai tau sa whaasolo itua inu ma whioanga ai peitai o lea ua tapu vai tasi lava whamsinonga se la whai itua sivi ai tapu vai tasi whamsinonga i upolu i mudnu ia na iai foi ma fuanga le lei sa la ai o na whaatino o tūlanga i nā vai tau ai peitai ane e fesuisu ia i lava whainga i na ia mawhai o na whaamalia ina na i o tātou tangata ai meise ai o whi malanga ai solo tangata i tonu lava si o tātou atunu o le tōtele o e sa lala i sawai ma si tia mai upolu nei hapea foi a whionga i a whioanga i tua i upolu ua tele na ia si tia mai i tarwhaatai o apia nei ai whawhitai i le sui ua whingalo ua whaaria ta oto mai lo whingalo se sila iai mta ngaruenga ma tā pā foi se whingalo o le whionga le whamsinsili ma le whamsinonga o le ase au wala pitusili o na lei e whaatino ai le au omnanga a le whamsinonga le atunu sa tā ua foi e saunoanga a le sui o whale alupo le sosoani al malo lea sa foi nei mata upu tau whamsinonga ai mai se mo i lātou e ngā whatia le tutongi ina o ni loia e tū lai mo i lātou i lumo al whamsinonga o le taimi nei o loo ngā lua ni tanga venga whamsinonga e whamatu le whainga whaavai al malo e 5 taita ina ai le sosoani i le nei sosoani le nei ale malo e pei o le silafia o aia tau whaale whaavai e anga vai ai o tātou tangata e whisoso ane ai le malo i mata upu tau whamsinonga pe a whai wale ngawha tau di maina o na totongi lo ia
O matau pula le whainga whawai le nei al malo. Le asiti ai le whaitinonga o le nei whasoasoani. Ina ia mawhai o na whamalia ina ai ainga le whawai i le whaitinoina o le nei soasoani ale malo. A ia whamalia ina foi o tātou tangata o loo mo mia le nei soasoani. Ai meise o ala afua e 5 taitaina ai lo ia o le a whaonga ina le nei soasoani ale malo. Na wa fionga le whangfutalai. O le a whalautele atu le nei soasoani ale malo. E au fia ai mai nā tau e a fia i sauwanga i to tono ainga. I tinama ta maitai ma tātou whanau. O le anganga le matanga le wenga le malo ina ia ngawaa foi i nā tau nei. I le nei soasoani ale malo. E pui ai mai nā tau. I nei sauwanga i to tono ainga ai meise nā tau ua fia. Ina ia la tau maua le puipuinga talawhia ngai e tusa ma le tūla fono. O isi mta upu na langa mai e le sui malu o whale alupo. Sasa undoa mai ai le tele o tangata whale alupo o whaataua la tau whanua tu maoti tūmbua nei. Wawana nofo ai mo ngā ruenga ma o ngā whanau. Ai loa nganga lava e fia pa lota i whale alupo. I le nuu na soifua ni ai. A ole ia ngai mai tu moane e sa ili manuia. Tal sanga ina le official commission o whainga palota be le tatau o na toe sila e teu tu la fono. Ina ia mawhai o na resitala la tau nei i la tau i tu malon soifua ni ai. Na ua whionga le whangtalai o le vaenga suma lima le tu la fono o whainga palota lua afe lua sifuma leiva. O loo ai le anga maa o tangata palota. E resitala i le tumalo palota o loo nofo mauai. Wangana ai e matai e lua e anga waa i mea e finga ngalo e resitala ai le palota. O le whamanianga foi o le nofo mau o stangata palota i tono le tumalo palota. E whamaunia e le sui o le nuu o le sui ta maitai o le nuu. I le taimi a ngai mai ai i ngā luenga ale official commissioner o whainga palota. I tono nuu mafioanga. I le silisila ai ale whainga malo. O lo tala whenga i le vaenga lea o le tula fono. Ma le mana o mia o se teuteu. O le suima malu o le tu malo palota whale ata wha na awhea na na saunoanga. Pele te tau o na wha maoti se vaenga tupe. E mawhai o na wha o ngā e le suitau wā. E whai ai an tapenanga wha lau iloa mo se whainga palota. Na wa fionga le whangtalai. E le aise i ainga whapea i totono o le tula fono o whainga palota, lua o se fulu maleiva. O le vaenga whasuma lua o le tula fono o whainga palota, lua o se fulu maleiva. O loo ai o whainga whamaunia, whato sina, le whaonga ina e se sui tau wā, e au fi ai, mua, ai o pepa whalau iloa e tufatu, lua, whaonga ina o lau papa wha iloilo, tolu, tautalanga tu whonga pueina o ata, wha, la unga e whaonga ai, so se ala tau so ta inga, e au fui ai whainga wha telekolos, o le tulafon, e lei mo le sui tau wā, ma i le sila le whainga malo, o loo tala whenga i le vaenga whasu malua o le tulafon o whainga palota, o sumre iwa, o loo ai whainga wha maunia mo whato sina. Nawa fionga le whangtalai. O le sui malu o vai maunga tolu. Tasau noa le ona whao ngā o e komisi o le fuataina o tula fono Samoa. E fisosoani i teuteuina o le tula fono tau palota. E afua mai ripoti komisi sue o le whainga palota. Ma e mawhai tele ona tangai iai le komisi o le toi fuataina. O le tula fono Samoa. E tusai mama, tuunga o le nei ngā luenga. O lea foi wala ngā mai e le sui o whale atatasi. E toi o le tula fono e le ofisa o le tausi mawaenga. Ai mori sila fia, ua mai o le tapena le komisi o le toi futaina o tula fono Samoa. Ma le ofisa tausi mawaenga, i le tuina mai o tuunga o ngā luenga. E au wala mai le afionga o le minista o tupe maua, ma pasia mai lea e le kapeneta
mo le whaatinoina. A tonu e saunoa ai, e saunoa mai ai le fionga o le minista o tupe maua. Laua fionga o le whongtalai. Fionga se tala. Ia, malie le fionga le minstalo, e le whau la vea mai le sui o whale alupo, se tula i mai le sui o whale alupo. Se me fia whasao, po se me fia whamamla mai le tali mai le malo. Tai malawa noa la fionga whawhetalai, o le me fia whamalama. Ia, sauno. Tai au manuia, fo una e tosi leina le tātou wā, tapuia ma le tātou tu mao le langi. Pawhetai tele lau fionga le minista, la mana ia fo yo se tua lalo atua le nei usunga fono. Wa e manino leila usaunoanga e whaatau le se manatu fo intu inatu. Moni a au, ia o le tula fono o manino lava. E ftoa e palota lava i se tu malofa al palota. Lava pia oyo se matai, lona lua. O lo e nofo ina. Ina tonu lava lea luato e sa luato e se tu alalo. Plus, nia fa fina ngalo. Ele mfaina suia tu la fono. Ono wa e sa unoa mai fa apea. Ia o la lava le tu la fono. O tu alalo na ambato. Se isi sila nea. Ono o peo na o ta uatu. Telo tangata o le mato nuu. Tu lo la lalfanga o lo fa fonga mai. Ale tu malo. E fai mai nei. Ono e fai ngaluenga. Ia onga le universite. O e o la to whanua i nei. Ia wha e se ito e tu le finangalo fai talia o tangata. Ia ma fai lava ono lo o iai le pito fale alo. O lo iai le pito i oil. E se lava le la tau finangalo. Mana o lava e. O le whaasino manga fo i lea. O nā lantu atu e tafutafo te mai tau wina. Ma saino na isa commission of inquiry ma saino na fai. Pea umal fai ngā palota. Pere tasi lea manatu e tu atu e talane na. E vevisi se ia mawhai e fo ona tu eva aila. Tu ul fai talia al tangata. Po o fea fia palota. Tai nane o fea mea o lo nofu ai. Mal wha alo lava lau fionga minsta. Fionga Fonotaga. Ia. O lo iai fo disi wha au la vea le whasala le angatolu. Ia tu lai mai whasala le angatolu. Se me fia whamamlama po se me fia whasalo whinohara. Me fia whamamlama, fia mamlama iai, o e sa fea foile. Raunga neu sunga fono. Whaptai wa fionga ile, minsta. Lea ua manino lau fosanga ni tai au. Wangat pawana le tupe leo lo whaanganga mai laro tatu pakiki. 5 miliono. Sa tau eila le polenga nei tu malo whapia ise. Te wale lawa le fale. Lea ua maa we lau sanuanga. Lea se fulma leone. Ai whaatino le luo ono lo fitu patikio da. Iai lea rao mamlama. Ai tasia le e peo lau tau sanga fui le sa tu ina atu le. Minstau su fu maloloina. Pena honi minstau leo. Lau fionga le minstau hamas nonga. O tau sanga o tau sia le mato nuu o fitsa i o le malo. O le mato mitamtanga foi lea o le tu mau waio. O o nanga ne le malo i tonu to sivi mo ngā poa. O a whaalo finangalo. Fionga le sui pāremia ma ringa malo. Ia a whapeo le a maile meini salonga. Ia whaau au pea au o nanga i e tonu i se mato nuu. E whaau au ai foi o na tau tua tiai. Ia boi vai ngarai ti wai mea moni lau. Whataitai ngā rao ofisa whamasnonga. Ia, e mana o mia le ngā rui whatasi me la ofisa leo. Salo e se teimi fo e sifi me salonga. Ia alo i ai vai ngā umo i lo i tua sivi. Pio teimi le whai remanding duties a le stala. Ia e whape nao na tau fia ai, la tau tau fia ofisa leo. E whelata i ma whai pipo whatasi di vai ngā i au whamasnonga. Leo, ma whalima. Ia tu mau pea o nanga i tonu so mato nu ma le larfang. Ia ai sifi mai tonu, ia tu langa lo iai, ia o nanga i au tu tonu salong. Ia ai tu mau pea vaenga ia oni ave sia ma si mato nu. Nga le ma fa la lo fong fostalai fa te te mo le no. Faftai le sui sa no ma ia ma dia fino le la fionga ile minsta se tu atu la vano le fionga sui ile minsta tupe. Lau fionga le fong fetalai, tu la i malengang fa alo. O lo o iai nai tangata le atunu o lo o fesota i mai. O lo o whai asina leanga al tātou lai vele o maua mamanino atu ia le
whaangasolonga o le fono o le Palemene, lungo atu ma le whaaloalo. Ma lo whaftai, so son mai lo fionga le minsta o tupe le vaenga lea. Ia, o le asa i taum whai atu le ofisa le fono le tūlanga lea. La ngai le te tau lava on wha wau tato fono lo tapua i mai Samoa, ia mai se foi o le atunu atoa. Ai se i tau sa ili atu le vaenga lea. Ia, o le mea sili lea e tangtanga i mai masili sila mai le pa i o Palemene o lo whaini ngā luenga lo ofisa o fono o lo mai foi le mau tutu i la tau o lo i ai le vaenga le whasala lau ina tu sa o le tato Fonotaga o lo le lei lava le fsota inga o lo le lei lava le fsota inga le vaenga lea ala tato whaanga solo pea mamata i tu ai ai se sili poti o mai ia o le a fua lava fo i ai se whai unga le fono fitalai ai tulai mai lau fionga i le sui Palemia. Ja, whaaftai, whaafele atu le lau fionga mai pa i Palemene ni tae au. Me se foi le taulanga sitia, ja, tatou mulmulta ilu finangalo, maltetalo, ja, tatou si ai, whaamui Palemene ni aso le ona se so sonia le fionga mista, me se foi le tulanga pe on sauno ele sui mamalo fole alupa atonu se tulanga talfenga ile il to ilo e ta ele tula fono sa fa se lo afsui ia o se swinga sa sila foi ele fenga malo lina waita yo no fa fita uli tupulia waita me se sa titulo le tulanga foi le ile talfenga i le palota e fua i lunga o le mea te no fai ia ile numela fua foi lai sui fai pule pe o le tate fa popo sui fai pule o pia o no to tele e tulanga fa pena ia o suinga talfenga ia me se foi ia o le avoiding o me foi le o le fea vea ino tangata ila so palota ma te fa pena pisa i le ua te pena te whainga malo i lona whamoe moe tātou whon whawai decentralize ai a tātou o nanga e o lava i le ati nai le lava utu atu i tuai ia i lo i tātou tu malo le nono ta inga le na ia uane i ave sea mai o tātou tangata mai o lona tātou whasino manga ia ina i ati nai tātou wanga i fwoi o le whamalo si fwoi le tombo i ave ia i tātou la to e Italian ia male sila fia ia nga ia tina e tatu tu malo e me se foi fa nga te tau le 2 million moni tatu investment tale fenga e me se fa nga tau tatu ele to lisi le va nga ta u ai ia lo tatu fa sino manga ona wa meta na nga me tatu tanga te ia o tele fa fita u ia social issues e me se tatu infrastructure mata ona tau le mfaiona ia uma matana va ite tatu wala i fa penale le nga ia tatu te nga ia lumanai e toi doi loile sa nga pe ona ai ia fa mo ina foile o tani le al malo le na va nga me se foile tulanga ia fa mo ina ile na ngalo sui mamalo ia o fa sale anga numero tol ia pe ana tom fa tu na ia fa penala ve tu sol fal mai fa pena foile ta penanga e isi o nang ala nganga Lautele ia vave no o so san ia yo tatu wa falmai leo ia mai sia o lo ia tatu kepo ga landing station lo knowing mal falmeli ia o lo fai ona o ia o nanga na ia no si to le to mo fing ina ia ma fai ona ona to luani pasi e lo ia ina to mai li tu salenga ia male tu sa ia pe au mai sale longa malanga fa lol fa tai
Alo whaftai ro whionga sui Palemene, ia masalo lea ua manino sui fo i sa whaali whina ngalo le tūlanga lea. Ia e pe fona fisiringi ai le 5 miliona, ia leo tali le whionga le mista, ia nao se tupe a mata e 10 miliona le tau ngā luenga. Whionga whangwhtalai. Ia, o lo mau atu, lo iei whau la vea le mai vai maunga wha, se i tūlai mai ara vai maunga wha. Sauno. O se me whianga i wha saonga pe... Ia, o le... Fifa mamalama. Fifa sao, fifa mamalama lau whionga. Ia, sauno. Haftai tere mo le avanoa. Ia au... Tasi foi nei tu malo taulang si tia nei tai au. Sauno iei lau whionga whangwhtalai whatalo whaatu foi le pai al mauta. Mi se foi alum whanau tātu whātasi. Ia, whaftai tere lau whionga le minsta. Ia, pau lava lau whionga o le tu musu atu sia usua whaipule. Le vai maunga whālea sa la ngālam ta upule le vai maunga tolu. Ia, whaftai le atonu lea whaino le tolu mal whālea ainga. Ia, pe o vaenga ia lau whionga pe na watu estu alalo. Ia, ono le talia lupe mauno wale li poti le whionga komsina ile. Whainga pālota o au o le neitau sanga. Ia, o le whai o manino au whala se taimi, se whātua whala inga whoi pa ia o kāpeneta. Ia, ona whiri leo se tātou komisio su e ilo teu unga tala whia ngai o le tula whono whainga pālota te pena atu wai mo lesi whainga pālota o au lumanai. Al tu alalo na watu nei tu malo mo le nganga whalo alo. Ono lo iei alfte na inga ili. Mātou i tu malo. Ono lo iei le mau. O le mātou i tu malo e vai lua ina le vai maunga tolu mo le wha i le vai tawhi while o vai singano. Au iei while mau ale whai no mea wha mauina. Le yo i whare li street e vai lua i le tolu mo le wha. Ia wale anga wa aila na yo mātou a inga ia i le ploketi lo miliona. Ia no lo whapea mai o le vai maunga tolu. Ia a inga ma o se mātou nu, ia se mātou i tu malo, ia pēl tu alalo le na watu leo whionga. Ia se alofa si silane se teimi, ia tofi foi se komisi sue. Ia una to ilo leo o tua oi leo whionga. Ia me se lava ia se o mātou i tu malo. Ono le ia arftena inga le na o mātou tangata pālota. Ia ono lo whapea mai o isi o ele stala i o vai motoro. Ia a inga o lo i totonu o le mātou i tu malo lau whionga mleanga whaloalo. Malo whaftai, sao no le sui, ia o leo whafonga mai. Lau whionga le minsta, ia o vaenga lava i e tere na langalanga il maota nisi foi pae inga. O tua o i tu malo whapalota. Ina ia manino tangata pālota po whele mea ngā iai. Ia wārtali ina o whamonianga e maise taimi nei polo keti. Ia e whapea fōre saunoanga whale alupo. Ia o vaenga uma ia tāti atu ia lau whionga e tula e mea lau whionga de minsta e whawau lau saunoanga. Whaptai lau whionga whangawhitalai molo o manoa. Ia. E saunoanga suia whale alupo. Malo whaptai. Malo foi le un sai mal Lautele. Ya. Le ua fa mawina maleanga fa lo lo fingalo terminei. Ya, fa pe foi ya fa sale le angtoro. Ya. Ele fa tau matau nei tai au lo fingal. Au le nganga maulunga. Ya nga foi fa tuanga mo tu alalo. E toi matumati ai nei matanga venga. Ya fa pe foi vai monga tolu. Ya. Oto mai fa ya ta oto mai ya lo fingalo ya to tilo ya ile ofisa fenga palota ya wale to fa le ya tilo ngal venga o pumoni ya ele ya se ato toa ya au fautuanga malaptainga ya fa pena ona mau ai se fingalo nei tangal venga na wo fionga fong talai e fia faisa tala ile ofisa famsinonga o le falelea o le te wai upo le atunu te wai le tofa ainga malatu tama a o le fauta utanga fale upolo pai atu mua mpule o i leta oto ai
le whamaoni ma le ami o tono le whale whamasino. Na wa fionga le whangwhitalai, pa pere mi sta o ngā luenga tele ma i sta o tupi. O taru sanga ma le anganga vai, malu sia o le whao. O le toi atua toa le whale whamasino. Taimi nei, tasi le potu o whao ngā. Le whamasinonga whanua ma suafu. Bua tu tulu le whale. Whao ngā foi nisi o potu i vaenga i pito i lunga. Whamasinonga maulunga. E whao ngā ele presteine ma le malu le whamasinonga. O le talo i lawa whionga le whangtalai. Ma le vaenga o lo whatautaia i angalwenga tele. E ia lo whangia. O le vai tau timuli nei. Ua tutulu tono le whale. Na wa whionga le whangtalai. O manao mia le toi atu apa umo le whale lea. A wale saunga le mu o tangata whaingalwenga. Ai mese o mea sina le atu nu o lo ta oto ai tonu. Ma le nganga whaloa. Na wa whionga le whangtalai. I he o atu i mana onga o lo utu malo. E leo toi umi foi. Awa whionga le minstao ngā luenga titele. Whangtalai o te Ia, se on sai mai lava le. whasa. Ia, se on sai mai lava la wa whionga le minsta se tuatu lava noa le tai le tuangai o lo iei le me fi whasao. Sao noa? O le saunoanga le minista i le whale o tutulu. O te manatu o se tautonua lea e te tau ona ave il whataua. Mai o le tulanga tonu e whatino ai. O lo whautua ina o le kabineta. E te tau ona sinsilo toa i le vaenga lea langa tau tele. Matua aliali e iai i le tulanga whale tonu le teimileana usuma e le fono tapulenga, tai o tapulenga i Samoa nei. E sa o le tulanga o le whale velave o tunu nei. I tatou i le tropics. E mo meo tau e vela tele le timu tula te sami. E a whaina uma tatou Malta. E le ngata la i whale i o le malo. A tatou nu uma le anga e la lata le sami. Toi malosi le saur savili. Ma o mai le afo i le pentangi i le sua o ona. Al mela na le tupu i atu whalenga uma. Tātou te whaia. Si tu alalo lea lau whionga. E le taulava saufa inga. He maneia o na whautuaina ia le e lau whionga i al kabineta. Ia ai maisiani so sani mo mia o no le whale lea. Sa ta pāle so sani o saina e whai. E te tauala o na whataua. E uso a minsta o kabineta le turanga lea. A se mta upu e le tau o maia e te tonu. E vatuai se whai unga al Palemene. A mena e whai o tō. I ona mai ei lea e vatuai se whamamarunga al Palemene. Leanga o mea te taunu whai lo whionga whautalai. Ia o se tualalo lea il minsta. Malo sau noa, ia, la tua tura mano lo whionga sui Palemia, o lo tulai mai. Aftai. Ia, atonu e manino ma whaningalo le whionga te tai o tua ngai. E whamawina fo i malanganga whaaloalo. Ia, tu sai o le tua lalo. A me se foi le tau mwhainga. O mua mai o na te te misau no e le whionga ele instao tupe. Ala whionga whongtalai. A tono se tu pito siline nei ona ta ua se te mio o i launga ia mai le tulanga o ngā luenga te tele. Ia, ma le mātina e
la tunu asit sila iai a mai le lisi o mauta ia o whaale tonu e le tau whamatalaina whausinga le tāpenanga lo iai foi mauta sa whausia mauta al malo sa whausia e isi foi atina lo le leia le tua lalo ale le sa tau mwhaipea e le tūlanga o kongalate tūlanga whatinonga o atina i tele nei al malo ina ia amana ia se tua lalo e le ngata le mtanga luenga o ngā luenga a o insinia tal whengai ta penanga foi mal whenga whae e le tua tui tua o ngā luenga umanei e uti uti whasoa e mei se lava i le to mai whapitoa tau insinia lea ua atoa le lua sfuru lima tau sanga talo mai le reform sa whai le lua wheru sfuru ina ia ngai awatu ai tua whatinonga o tele o ngā luenga nei lau whionga o le tele o ngā luenga te tele ina nei taini o lo whatino lava ma design mai atunu i whafo i le whisua soani a tātou local companies i tai e ao lava o nā tinae o tātou lava tangata i lea to mai ala lea e tā ua ai ia le sila sila to toa le whainga maloma i lea taimi i le to mai tala whengai i le awa noa whainga luenga tala whengai le ngang whalolo lau whio ia malo whaftai o le ua whafonga fo i le ia le Palemene le forsanga manino o le whionga le sui Palemia ia e tu sai fo i o le saunuanga le minsta de whale tonu wa ia il maota lea ia tu atu le avanoa la whionga le minsta wha ua umai saunuanga Whaftai la whionga fitalai mo le avanoa whaftai atu la whionga le taitai o le tuangai ia wafo i le tualalo ma whamanatu mai ia wafo i le whale whamasino ia whaftai tele ama le tualalo ia ngā le whautua mai ma tualalo mai e mau ai foi ia langona mamnatu me le whaftai tele lava lawa whionga le mistao ngā venga te tele a mole taru sangatu ma le anganga whaaloano le awala le te tonu o lo itu malo o le sota inga le ai ma le awala le whaalava i taunga malala taru sangatu o te vai rupeina le saunuanga lo whionga le minsta e talu ai o leo tātou taunu tonu mai lava le tātou malolonga masani au te manatu fo o se avanole se ito e siaki le lei tātou fisota inga le whaasala lauina tu sa o le tātou fono o te whaelo atua i lau whionga le minsta o le ato e taliu mai a tātou a tauarumanga ia pe a mai a le tātou malolonga le tae au au se avano se inga ruru e le ofisa o le fono po fere tūlanga o iai le whale tonu lea o lea u te whasisila tuai o la whatatia e se taurumanga le fono au fai tu la fono mo lana malolonga o le tae au